Dalam banyak-banyak negara, Indonesia terpilih negara paling dermawan di dunia. Masjid Istiqlal di Contoh donasi Gaza, oleh rakyat Palestin, Indonesia yang dermawan, guys. sumbangan dari rakyat Indonesia dan juga Masjid Istiqlal di Sarajevo. Adakah kalian berbangga menjadi rakyat Indonesia? Sila tinggalkan komentar di bawah. Adakah kalian berbangga menjadi rakyat Indonesia? Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and welcome back to my YouTube channel Khairul Onggon. Saya doakan agar kalian diberikan kesihatan yang baik, dilimpahi rezeki dan dilancarkan segala urusan. Amin. Indonesia menjadi negara paling dermawan di dunia pada tahun 2022, bukan satu kali tapi 5 kali 5 tahun berturut-turut, guys. Data yang dikumpulkan dalam World Giving Index WGI dan dirilis oleh Charities Aid Foundation CAF. Jadi untuk kali ini saya akan mereact satu video daripada channel Zainal Abidin Tahir dengan judul Indonesia Negara Paling Dermawan di Dunia. Jangan lupa berikan dukungan kalian kepada channel Zainal Abidin Tahir dengan menekan tombol subscribe, like, komen dan share, kerana Pakcik Zainal Abidin banyak membahaskan isu-isu Malaysia dan Indonesia secara positif, lebih kepada nasihat dan menceritakan pengalamannya kerana beliau selalu berulang-alik antara Malaysia dan Indonesia. Tanpa melengahkan waktu, guys, mari kita dengar apa kata Pakcik Zainal tentang Indonesia negara paling dermawan di dunia. Jangan lupa subscribe and share. Indonesia adalah negara yang paling dermawan di dunia mengikut Gallup Poll dari Gallup USA Poll dan CAF dari United Kingdom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Apa khabar warahmatullahi semuanya? wabarakatuh. Harapnya semua dalam keadaan sihat walafiat. Sebagai Amin, negara diakui sebagai negara yang paling dermawan di dunia. Ini daripada Gallup Poll daripada US Gallup. Dia meletakkan Indonesia sebagai negara yang paling dermawan Gallup di Poll dunia. tu apa, Mengatasi Pandang US, riset. mengatasi Australia, mengatasi New Zealand, Wow. dalam banyak pool lah. Lagi satu pool CAF, Charitable Foundation lah. Ini Charitable Foundation ni CAF daripada tadi. UK. Dia meletakkan Indonesia sebagai negara yang paling dermawan di dunia. Sebagai contoh lah, kalau kita pergi ke Pulau Jawa, sebab saya banyak kali di Pulau Jawa, Wow. Pulau Sumatera ada saya pergi, tapi selalunya selalu je. Singgah di Medan, singgah di Pekanbaru, singgah di Dumai, singgah di Siak kan, tak bermalam lah. Ada pun saya bermalam di Pekanbaru, di Perawang, pernah bermalam Itu lah. semua nama Jadi, tempat-tempat masjid yang nama-nama tempat yang saya tak pernah pergi, guys. Yang saya pernah pergi Medan saja. Yang lain tadi Perawang, Jawa Timur apa semua tu saya tak pernah pergi. Masjid guys. di Pulau Jawa ni kebanyakan ni cantik-cantik, dan masjid tu bukan dibiayai oleh pemerintah. Masjid tu Habis tu? dibiayai oleh rakyatnya sendiri. Oh. Maksudnya di Indonesia segala macam masjid adalah dibayar oleh rakyatnya sendiri. Di Malaysia pun ada, guys, tapi kebanyakan masjid-masjid yang ada di Malaysia ni dibangun melalui dana pemerintah. Ada yang menggunakan dana peribadi ataupun sumbangan orang ramai, maksudnya donasi, tapi kebanyakan adalah melalui dana pemerintah. Termasuk Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah. Kalau Muhammadiyah diperkirakan ada 13,000 masjid yang dibina oleh Muhammadiyah. 13,000 ni diakui sebagai organisasi Islam terkaya di dunia. Dia mempunyai Terkaya di dunia, aset sebanyak 22 bilion US dollar. Jadi Bilion. mengikut rekod Muhammadiyah mempunyai 21 juta hektar tanah. 21 juta hektar. Ya Allah, besarnya. 21 juta hektar tanah tu macam mana besarnya? Besar 4 kali Pulau Bali. Mempunyai Oh, seperti besarnya 4 kali Pulau Bali. Besar. 19,951 sekolah, mempunyai 13,000 banyak. masjid, mempunyai Masya 765 bank perkreditan rakyat syariah, Ada bank mempunyai sendiri. 635 panti asuhan. Panti asuhan, rumah anak-anak yatim, guys. Setahu saya lah, betul kan kalau saya salah. Panti asuhan maksudnya rumah anak yatim. Untuk anak-anak lah. Panti asuhan ni untuk anak-anak yatim. Anak Ada yatim. mempunyai 457 rumah sakit dan klinik. Mempunyai rumah sakit sendiri, 437 baitul mal. 176 universitas. Okey. Dan ada satu universitas di Malaysia lah, cabang Malaysia.
dan 102 pondok pesantren. Tengok Wow, berapa pondok kayanya. pesantren. Muhammadiyah ni adalah organisasi Islam terkaya di dunia. Tak ada siapa pun boleh datang sogok lah. Terkaya di dunia. Tak ada satu. Kerajaan Arab Saudi pun tak boleh sogok lah. Dia lebih kaya daripada organisasi lain di dunia. Itu belum lagi Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama pun punya aset yang hampir-hampir sama dengan Muhammadiyah. Tinggal data-data tu tak berapa nak dapat lah, tapi dia punya ribuan sekolah yang dikenalikan oleh Nahdlatul Ulama dan juga ribuan masjid. Jadi cuba bayangkan dari mana datang duit masjid dan daripada sekolah. rakyat, daripada demi ahli-ahli. Banyak data-data yang mengatakan GDP sesuatu negara tu mengikut data bank lah. Banyak bisnes-bisnes pertanian yang dilakukan secara tunai, tidak melalui bank. Daripada kawasan pertanian terus ke pasar, tidak ada transaksi bank. Jualan ternakan haiwan tanpa perbankan, macam-macam lagi. Jadi kalau kita ikutkan, kalau tengok desa-desa di Pulau Jawa tu utamanya, rumah-rumah dia cantik-cantik, dan di celah-celah je mungkin ada orang yang tersepit yang terpaksa mengantau untuk dapatkan sesuatu dan pulang beli tanah untuk memulakan hidup baru, cari modal di luar negara. Masjid Istiqlal di contoh Gaza, donasi oleh rakyat Palestin, Indonesia yang dermawan, guys. sumbangan dari rakyat Indonesia. Dan juga Masjid Istiqlal di Sarajevo juga dari Sarajevo, Bosnia Herzegovina, sumbangan rakyat Indonesia. Tak ketinggalan Masjid Istiqlal di Kabul pun ada. Rumah Sakit Gaza di Palestin. Ini memang saya tahu. Sumbangan rakyat Indonesia terhadap dunia Islam. Ini Dalam ramai kita yang menerima tahu. berita, kita kena teliti, double check. Misal katakan dia mengatakan berita sekian-sekian, yang sebenarnya ada banyak kebaikan yang negaranya ada yang kita tak ada. Jadi yang sebenarnya untuk mengetahui Indonesia, kita kena pergi tengok, tanya. Betul. Kan, rasa Ini saya betul sangat atau setuju. tidak, apa yang kita dengar, apa yang dilaporkan, pendapat-pendapat orang. Tambahan kita dapat pandangan daripada orang yang sekolahnya tak terlalu tinggi. Yang ni saya sangat setuju dengan Pakcik Zainal Abidin ni. Kalau kita nak bercerita ataupun mendengar tentang sesuatu tempat ataupun negara ataupun daerah ke, yang paling bagus sebenarnya adalah daripada sumber orang yang pernah ke sana tu. Orang yang pernah ada di situ. Bukannya sekadar membaca di internet, bukan sekadar membaca komentar-komentar yang negatif ataupun sekadar mendengar cakap-cakap orang. Pergi sendiri, lihat dan rasakan. Seperti kalau di Medan, sedikit sebanyak saya boleh bercerita, guys, sebab saya pernah ke Medan. Begitulah kalau kita nak bercerita tentang tempat-tempat ataupun hal-hal di negara orang ataupun tempat lain. Dia menceritakan keadaan di tempat-tempat dia, desa dia, kawasan dia. Dia tak tahu yang Indonesia tu terlalu luas. Betul. Kita tak boleh ceritakan semuanya. Umpama negara Indonesia ni, umpama daripada Kuala Lumpur ke Tokyo, malah Kuala Lumpur ke Beijing lebih dekat. Kalau Kuala Lumpur ke Tokyo 5,600 km. Daripada Sabang ke Merauke 5,500 km. 5,500 km daripada Sabang ke Merauke, seolah-olah seperti bagaikan daripada Kuala Lumpur ke Tokyo. Cuba bayangkan Besar, mana guys. boleh kita cerita satu negara yang cukup luas. Saya beginilah, sebab saya sendiri pun ada kawan-kawan daripada Indonesia. Mereka sendiri pun bilang bukan semua tempat di Indonesia itu mereka tahu. Mereka sendiri pun ada yang daripada, contohlah daripada Sumatera enggak pernah pergi ke Bali, contoh. Yang di NTT tak pernah datang ke Sumatera, contoh, ataupun Pulau Jawa, contoh. Maksudnya Indonesia tu sangat besar. Pada Alaska ke New York, itu bukan satu jarak yang dekat. Jadi kita tak boleh cerita. Orang yang tinggal di Sumatera Utara tak sama dengan orang yang tinggal di Sumatera Selatan. Baru saya Orang Sumatera Selatan tak sama dengan orang di Banten. Orang di Banten tak sama dengan Jawa Timur. Orang Jawa Timur tak sama dengan orang Sulawesi. Orang Makassar tak sama dengan orang Manado. Jadi cerita ni kita tak boleh buat andaian lah. Kita tengok. Betul, sebab dari segi bahasa dan budaya pun dah berbeza dah, guys. Pergi keluar ke daerah lain dah lain dah.
bahasa pun lain, logat pun lain. Sebab di Indonesia kan terlalu besar, terlalu banyak suku kaumnya, sehingga kan bahasanya pun bukan ratusan, dengar cerita ribuan. Nampak saya gunakan dengar cerita. Itulah kalau kita dengar cerita. Tapi kalau kita pergi sendiri, mungkin kita akan lebih mengetahui apa yang sebenarnya ada di sana, guys. Jadi bukan sekadar dengar cerita, perlu lakukan riset, carian maklumat ataupun informasi. Seandainya katakan orang sana susah cek makan kan, 280 juta tau rakyat Indonesia yang keluar merantau tak sampai 10 juta. Mana ada 270 juta lagi masih di Indonesia. Kalau kita diberitakan yang diorang sana susah lah. Cuba bayangkanlah, orang berontak negara tu, dia takkan dapat satu. Banyak orang susah. Bila orang banyak susah, dia orang akan memberontak. Betul, kalau tapi mereka kalau susah perut pasti akan kenyang, berlaku punya rumah, pemberontakan. punya segala-galanya. Orang di kampung-kampung punya ternakan, punya kambing, ayam, itik, kebun, rumah yang dia tak perlu bayar pada bank. Apa yang susah? Jadi yang susah pada orang yang berfikiran, yalah memanglah ada orang susah. Jadi orang, kalau kita dengar pada orang susah, susah lah. Tapi bagi orang yang semua serba cukup, apa yang susah? Itulah cara kita berfikir, kena jelas lah. Dah habis dah, guys. Okey, guys, itulah tadi video yang berjudul Indonesia negara yang paling dermawan di dunia tahun 2022, guys. Tahniah diucapkan pada Indonesia sebab bukan satu kali tetapi 5 kali, 5 tahun berturut-turut dinobatkan sebagai negara paling dermawan di dunia. Tahniah Indonesia, terbaik. Menurut laporan World Giving Index, Indonesia berada 2 peringkat teratas dari 3 kategori yang menjadi penilaian World Giving Index, iaitu menderma duit, menyumbang pada orang asing yang tidak dikenali, dan penglibatan dalam kegiatan sukarelawan yang tinggi. Hasil riset juga mendapati sebanyak 84% orang Indonesia menderma duit lebih tinggi berbanding dengan negara-negara lain di seluruh dunia. Bayangkan, berbanding dengan negara lain di seluruh dunia, guys. Jadi sekali lagi tahniah kepada Indonesia, negara paling dermawan di dunia. Dan terima kasih juga kepada Pak Cik Zainal Abidin kerana telah membuat huraian ataupun membahaskan tentang Indonesia sebagai sebuah negara paling dermawan di dunia. Jadi ada faktanya di sana, kita tidak dapat nafikan, kerana hasil daripada riset itu menunjukkan bahawa dalam banyak-banyak negara, Indonesia terpilih negara paling dermawan di dunia. Adakah kalian berbangga menjadi rakyat Indonesia? Sila tinggalkan komentar di bawah. Adakah kalian berbangga menjadi rakyat Indonesia? Jadi guys, saya mohon ampun maaf jika saya ada tersalah tutur bicara, guys, sepanjang saya membuat video ini. Yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Jangan lupa berikan dukungan kalian kepada channel Zainal Abidin Tahir dengan menekan tombol subscribe, like, comment dan share. Jadi sehingga kita berjumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Saya Khairul Onggon. Terima kasih kerana sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.